Дорооболорун, бу Клинок выставкатын кэнниттэн бу Москваттан Минскэйгэ кэлэн олоробун. Аны бу Минскэйгэ кэлэн баран дьэ тугу-тугу көрбүппүн, тугу-тугу истибиппин, туох санааҕа-онооҕо кэлбиппин кыратык ахтан ааһыахпын баҕарабын. Бу Минскэйгэ дьаһайдыбыт центрга. Ону бу манна көрдөххө холобура дьэ уулуссата сүрдээх киэҥ. Дьиэлэр икки ардылара ыраах-ыраахта. Киһи манна свободно сылдьар. Киэҥник куоннук сылдьаҕын. Уонна ол массыыналар тустарынан эттэххэ, ол массыыналар олох свободно бараллар. Пробка диэн уоҕун кэриэтэ. Уонна сүрдээх наҕыл гааһынан бараллар. Тиэтэйэ арай гаастаабаттар. Манна кэллэххинэ наҕыллык хаамаҕын, наҕыллык киэҥник-куоннук тыынан сылдьаҕын. Туохта онно-манна тиэтэйбэккин, хаарайбаккын. Ханна эрэ пааркаҕа сынньана сылдьар курдуккун. Ол бу тула өттүн паарка курдук от-мас кыраһыабайдык үүнэн турар. Бу центрга сылдьабыт. Барытаттан талахтара кырыллан, барыта орун-оннугар курдук көстөр. Миэнньиссэ көһүннэ. Үрдээх үчүгэйдик дьаһанан олороллор эбит бу белорустар. Манна улахан оттон киирии кыыһуох бэйэлэ бэйэлэригэр үрдээх үчүгэйдик дьаһанан олороллор эбит. Минскэйгэ урут оҕо сылдьан 79 сыллаахха бу Белоруссия Брест кириэпэскэ кэлэ сылдьыбыппыт. Онно кэлэ сылдьан Брест кириэпэс таһыгар Хатын диэн дэриэбинэни Аҕа дойду сэриитин кэмигэр немецтэр күл-көмөр оҥоро эспиттэр. Ол дэриэбинэттэн биир эрэ оҕонньору тыыннаах хаалларбыттар уонна барыларын кырга эспиттэр. Ол хатын диэн хахалыы тыл тоҕо бу Белоруссияҕа кыбыллан хаалла, кэлэн хаалла диэн ити толкуйдатар киһини. Иллэрээ күн киэһэ көтөн кэлбиппит уонна онтон бээһээ торговай центрга үөһээ этээстэригэр алтыс этээскэ онно аһатар сирдээхтэр эбит ыалдьыттары кэлбит дьону онтон онно бэйэлэрин традиционнай астарынан күндүүлүүллэр ону таллараллар ханнык баарар остолобуойга первойдары мин буолар буолла иккистэрэ торуой буолар буолла меню көрө олорон эрэ мин да испэтэх ыраатта диэн мин истибит Ону ол миннэрин суорда элбэх эбит. Ши да баар, борщ да баар, оннонтон арааһынай мин бааллар булла. Биһи иһэр миммит курдук эмиэ мин арааһа баар эбит. Сүрдээх уорда элбэх. Ону ол миин иһэн баран туох диэн санаа кэлбитим буолуой. Минскэй диэн, Минс диэн, миин ис диэн эбит. Хахалыы. Ону ити саныыбын ээ. Өбүгэлэрбит былыр былдьаһыктаах дьыллар мындааларыгар бэҥэр онтон эмиэ сылдьыбыттар буолуон сөп эбит. Бу дойдуга кэлбиттэригэр онтон олохтоохтор туох минини иһэппиттэр эбитэ буолла. Араа эрэйдэххэ Оччолорго баар эбит буоллаҕына, бизон иһин миинин иһэппиттэрэ буолуо. Дэлэччи буһаран, ыалай чаҕаан муҥунан буһаран дэлэччи иһэппит буоланнар өйгө-санааҕа киирэн миин ис диэн бу иһили дойдуну ааттаабыттар быһалаах. Оннуттан бу аҥардас бу дьиэ иһигэр киирдэххэ киһи сахатыттан эмиэ онно-маны көрүөн сөп. Холобура, кэллэ кэлээт бу балкоҥҥа өҥөйөн көрдөҕүм дии. Бу балкоҥҥа биэс харахтаах харысхалбыт бэлиэтэ баар. Бу хахалыы бэлиэ. Көрөн кэбиһэн бу. Мандар Уус булан-талан оҥорбут бэлиэтэ. Моһол ураһаҕа маннык бэлиэлэр бааллар эбит. Ол оннук бэлиэбит дьэ бу Белоруссия иһигэр бу турар. Бу көрөгү курдук балкоҥҥа оҥоһуллубут. Эн оҥоһуллубута быданнаабыт быһылаах бу. Сэбиэскэй кэмнэр иннилэриттэн буолуон сөп эбит. Уонна бурдук көрдөхпүнэ бура балкоҥҥа баар. Ол утарыта турар балконнарга суох ээ. Уонна бу манна эмиэ балкон баар. Ол онно эмиэ суох. Ити үөһээ этээскэ икки балкон баар. Онно эмиэ маннык бэлиэ суоҕа эбитэ буолуо. Быра балкоҥҥа баар. Уонна ити бүгүн. Эмиэ ырыынакка сылдьан эрэ таҥара үлэһитэ оттон иконалары атыылыыр. Ону көрдөххө бу манна эмиэ бу бэлиэлэр барыта биэс биэс харахтаахтар. Бу кириэс буоллаа дии. Ону чэ бу Троица диэн баар биһиэхэ. Троица диэн ким эрэ диэн таҥарабыт. Бу Архангельскай туох таҥара буоллаа дии. Хотой быһыйдьар. Чэ итийдэ хыҥыйан көрдөххүнэ бу буоллаҕына Аан Алахчын булуон сөп. Мат Мария диэн буолуохтаах. Бу маннык бэлиэлэр бу дьиэ туоҕар эмиэ бааллар. Дальше баран көрүөххэ эрэ. Бу эмиэ хайдара майгынныыр баай бэлиэлэр бааллар. Чэ бу манна. Бу биэс харахпыт быһыдьар. Биэс харахпыт. Бу даҕаны манна эмиэ биэс харах баар. Барыларыгар баар эбит сэ. Бу маны эмиэ атын атыттар. Аны бу биирэ-бииргэ майгыннаабат. Куукунабытыгар эмиэ манна биэс харах ойуулара бааллар. Бу кириэсии бу кэллэ. Бу холобура биэстии дии барыта. Бу. Битиэ уопсайынан духовностаах оҕус киһи олорбут баалаах. Туоһунан оҥорбут бу. Туос ойуулаах Дьэ уруһуйдуур иһин киһи буолуон сөп эбит. Дьэ үчүгэйдик мындырдаан оҥорбут. Бу бытыыкканы кырааскалаан бу маннык ойуу бичик бөҕө түһэрбит. Бу оҥоһуллубута ырааппыт, кырааската да хайыта барбыт. Өссө ыраатах маннык ис хоһоонноох уруһуй уруһуйдаабыт. Чэ худуоһунньук улахан Уруһуйдуур киһи быһыылаах эбит. Живопись түһэрбит ити. Бу дьэ рестораҥҥа кэлэммит бу мин ыллыбыт. Минмит аата ким диэн этэ? Солянка уонна борщ. Э, солянка диэн. Ол ата тэллэйдээх мини ыллыбыт быһырыыга. Астара чэпчэки да ыарахан Чэпчэки. Чэпчэки эбит. Мана барытын Уонна барыта натуральнай, барыта бэйэлэрин үүннэрбит оҕуруоттара, бэйэлэрин килиэптэрэ, үрдэ үчүгэйдик дьэ бу хортуоппуйдара, бу домашнай халбаһыылара киһи иһиэх курдук. Наһаа үчүгэй амтаннаах. Арыччаҕа кыраны ылан кэбиспиппин быһалаах. Дьэ табаарыстар Минскэйгэ кэллэххитинэ хайаан да миннэ иһээрин. Онтон уонна Минскэйи ити таксинан онон-манан сүүрдэн көрдүбүт. Онно көрдөххүнэ үрдээх үчүгэйдик олороллор быһалаабыт. Уулуссалара киэнэ, дьоно-сэргэтэ холкулара, бэйэ курдук Россия курдук кыраҕас уулуссалар суохтар. Барыта киэҥ-куоҥ уулуссалара. Таксистар полоса былдьаһан Россия курдук, Коско кутуругун курдук эрийэ-буруйа күүппэттэр. Барыта спокойнай, аргыйдык сылдьаллар. Сөбүгэр соҕус гааһынан. Уоннантан массыыналара баар киһилэрэ бар быһалаах. Холобура, Саха сиригэр биир киһиэхэ хас эмэ массыыналаах буоллаҕына, маннантан массыыналаах киһи олох аҕыйах быһалаах. Улахан куорат буоллаа дии. А так пробка эҥин диэн суох эбит. Үчүгэй баатык бириэмэ тиэр айанныыгын. Ото бу манна кэлбиппитигэр ардах түспүтэ, кыратык хаардыыр, сөрүүн соҕус погодата Москваттан ото маһа көҕөрөн эрэр. Бастакы туохтара хэбирдэхтэрэ таххан эрэллэр, толоон көҕөрбүт да диэххэ сөп дьэ. Бу Минскэйгэ кэлэн бу маһы хонурку көрдүбүт. Кини бу хатын ытархатын курдук ытархалаах эбит. Сүрдээх уһун хабырыйан түһэр бу лабаалардаах эбит. Ол үөһэттэн түстэ. Хас метр буолуо? Ордук уһун баҕайытык кэлэн түһэр. Ширма курдук эбит. Хатын ытархатыгар майгынныыр. Оппут көҕөрөн эрэр. Бу буоллаҕына арааһа ньээм от үүнэн эрэр быһалаах. Току-току ньээм-ньээм от. Күөх от бытыгыраан, ол барыта көҕөрөн. Саха сиригэр отто хаар сыттаҕа дии. Ханна барыаҕай? Маайыйга биирдэ ууллуоҕа. Манна кус сезонун саҕана дьэ бу өрүс талахтара ол курдук үүнээччилэр. Кустуур кус сезонун бүтүүтэ. Бу саха сирин бэһигэр майгынныыр туох үүнээйи эбитэ буолла. Бэскэ майгынныыр. Дьэ, аһаан. тотон, испитин айыанан ынайан бу олоробут, кылыйыахпытын аһаатыбыт. Аны бу өйдөөн көрдөххө маннык эбит. Бу уруккута кириэпэс иһинээҕи бу көстүүбүт көстүүтэ ис бараана маннык былыр маннык эбитэ буолуо. Ону манна көрдөххө бу ураһаҕа майгынныыр эбит. Ол үөһэттэн көрүнэ. Уонна мааҕын киирэн иһэн тугу өйдөөн көрөн хаалбыппыный диэтэххинэ хаха оһуоругар майгынныыр оһуордаахтар эбит. Ол турар. Итинник оһуордар ити остуолларыгар эмиэ баар, ол остуолларын анныгар уонна аркаларыгар эмиэ баар эбит. Уонна хаамай интэриэһинэйэ диэн биэс харахпытын эмиэ таба көрдүм. Онтукабыт манна баар эбит. Бу турар. Биэс харах. Үүт үчү мандар киэнин курдук. Былыргы туонан оҥоһулунна дии. Былыргыттан бар ойуулары, бичиктэри, оһуордары, араллааннары киллэрбиттэр. Онтукаларбыт ити хахалыы киэнигэр майгынныыр эбит. Оо. Уонна бу биэс харах. Уонна бу төгүрүк тостуолбут атаҕа эмиэ майгынныыр. Чэ, ол кириэс курдук буоллаа дии. Маннык эмиэ сахаларга баар этэ дии. Оконома үксэ биһиэнэ үс атахтаах буолар. Инник майгыннаһар өрүттэр манна элбэхтэр буолла. Холобура бу мозаика курдук ойуу эмиэ били биһиэхэ киллэһик туохтар бааллар дии. Сапрак да буоллун, туох да буоллун, онно майгынныыр бу. Ол эмиэ биэс харах алла, түөрт муннугар биэс харахтаах диэбит курдук. Бу тыы хайда эрэ бу хаха кэниэр майгынныыр бу оһуора. Маан киирэн иһэн маны эмиэ хайда эрэ сөбүлүү көрбүтүм. Бэттиэр буоллаҕына ат төбөлөөх эбит. Ол аата Дьөһөгөй оҕото буоллаҕа буолуо. Хахалар да киэнэ буолуон сөп. Ат төбөлөөх буоллаҕына. Бу хайда эрэ оһуордара майгынныыллар хаха киэнигэр. Үрдээх хиэдэрэй оҥоһуулаабы бу оҥоһуута. Анараа төбө эбит, бытта кутурук эбит. О, кутурук. Наһаа үчүгэй оҥоһуу эбит. Былыргы иһит хомуос турар быһыылаах. Манна куба ойуута баар. Ээ, куба. Ити кубаны хайда эрэ эмиэ хонорхуубун ээ. Хараҕым бэккэ үчүгэйдик хатанар. А, бээһээ эмиэ ханна эрэ сырыттахпытына куба баар этэ. Уонна ити балыгы хайда эрэ сөбүлүүбүн. Золотая рыбка диэн били остуоруйа, нуучча остуоруйата. Кыһыл көмүс балык уонна бу куба. Тугу эрэ, тугу эрэ этиэн баҕарар. Сэтийдик, кылгастык кэпсээтэххэ, Минскэй туһунан. Аны Минскэйгэ кэллэххитинэ, дьэ, тото-хана миннэ иһээрин. Национальнай бүлүүдэлэрэ хайаан да мин баар эбит. Ото уопсайынан саха тыла ханна баҕарар баар быһыылаах. Холобура, ол оннук тыллар тугу эрэ иһин биир хобуоччулаан бэйэлэрин бу саха киһитигэр биллэрэллэр эбит быһыылаах. Ол мин хайда эрэ ол үөһэ ол рестораҥҥа сылдьан баран ол мин иһэн баран Минскэй буолуон сөп эбит диэн итинник өйдөбүлгэ кэллим. Холобура, киһи Сирияҕа барар эбитэ буолла Сирия диэн тугу эрэ эмиэ оннук хобуочулаан биэрэр туох эрэ момеҥҥа түбэһиэххэ сөп эбит диэн толкуйдуубун. Эн миигин көр, эн миигин бил диэбит курдук ордук үөһээ ылар тугу эрэ быдык хаха киһитигэр чугаһатан биэрэллэр, тиксиһиннэрэллэр эбит диэн мин оннугу хайда эрэ Минскэйгэ кэлиэм иннинэ мин Минскэйгэ сылдьыбытым ээ дии. Ээ ол сенен Белоруссияҕа сылдьыбытым ээ. Тоҕо онно барарын эбитэ буолла ийэ курдук толкуйдар толкуйдуур этэ. Онтон дьэ бу билигин бу аҥардас бу дьиэ ити көрдүгүт дии ити биэс харысхал быһыталлар дии бу. Бу маны көрдөрөөрү билиһиннэрээри гынар дуу хайдах дуу дьэ итинник толкуйдар киирэн тахаллар. Аны саха дьоно саха сириттэн бу соҕуруу диэки кэллигит даҕаны тугу эмэ итинниги иилэ хабан толкуйдуур буолун диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна былырыын Калининградка сылдьыбыппыт, ону Балтийскай муора кытылыгар сылдьан эрэ тоҕо бу Балтика диэн ааттаабыттара буолуой диэн бэйэбэр боппуруос туруорбутум. Онтуган быллаана самолеттан да көрдөххө долгуннаах курдук көстөр этэ. Бастакы күн тиийбиппитигэр эмиэ бал боҕо. Иккис да күнүгэр оннук этэ. Ону бу хаһан эмэ бу муора уоскуйара буолуо дуу, суох дуу диэн эмиэ боппуруос туруорбутум. Онтон биир бириэмэҕэ хайда эрэ ол Балтика кытыытынан хааман истэхпитинэ кыра эһиргэ муорабыт харааран көстөр этэ. Били муора баалын тохтотоору бурдук свая курдук туруортууллар эбит сөп буола-буола. Ону биир бундук миэстэҕэ дьэ муорабыт түгэҕэ барыта хап-хара буолан көстөр этэ, харааран. Өйбөр хоһоон киирэн кэлбитэ. Хараха, муорака, балкыыра диэн били ким хоһооно этэй? Ону санаан ылан баран, ээ, бу балкыыр муората эбит диэн оннук толкуйга кэлэммин Балтика диэн ол аата балкыыр эбит диэн бэйэм оннук айа ээ туохтаатаам дии туохтаан баран диэбиккэ оннук толкуйга кэлбитим аны саха тыла ханна да тиийдэххэ барытыгар баар быһыылаах уонна итинник бэйэтэ ыйан-кэрдэн биэрэр толкуйдаа маны диэбит курдук холуочулаан биэрэр эбит Чэ, бүтүөххэйин.